This is our race heat 7 of 9 under 16 girls W6 250 metres. Kei te ara tuatahi te kura o Kokohuia, kei te ara tuarua te wharekura o Mauao, kei te ara tuatoru Rotorua Girls High School, kei te ara tuawhā te wharekura o Mauao, kei te ara tuarima te kura kaupapa o Ruamata, kei te ara tuaono Hamilton Girls High School, kei te ara tuawhitu Rotorua Girls High School, kei te ara tuawaru te kura kaupapa Māori o Te Rangiāniwaniwa, kei te ara tuaiwa Horowhenua College, kei te ara tuangahuru Opononi Area School, kei te ara tuangahuru mātahi Waiuku College. Here we have our red flag up, whānau, and our black flag. I'm sure our flag people will give lots of time for them to move back. And our green flag. Kia mōhio mai te tū tonu te haki kākāriki, pango i te wai tū te haki kākāriki. There'll be some time penalties uh, for a few of our kura. Engari kia haere tonu ngā mahi, ara tuaiwa tērā. Horowhenua College, Kura Haupo Kōhine te ingoa o tō rātou kapa. We have a few strong teams in this race. Te kura kaupapa o Ruamata, ara tuarima. Haere tonu kōtiro mā taku mōhio, te kura kaupapa o Ruamata tērā i te ara tuarima, me te ara tuawhā hoki. Ara tuawaru. Oh, taku mōhio ko Ruamata, Rangiāniwaniwa, me Te Wharekura o Mauao pea. Engari anei, oh, Pepe Girl me Tiki Pounamu Rika. Ka nui te mihi ki a koutou kōtiro mā o te Kura Kaupapa o Ruamata. Lane 5 leading most of the race. Ka pai kōtiro mā. I must uh, say, uh, I've seen some of these girls at training um, in Koutu, Haumoana Street in Rotorua. Um, beautiful to see them here racing and all the smiles. Ka nui te mihi ki a koutou. Nei ngā whakaputanga mō te reihi 74, tuatahi mai Te Kura Kaupapa Māori o Ruamata, tuarua Te Wharekura o Mauao, tuatoru Te Rangiāniwaniwa Niwa Kōhine.